tangitangi loto palasi. Ko e malata lofanitaki. Pulusila e ʻofa mo e afi. E tupe taiki ʻo e ʻOtu Tonga ni. Hainite ʻo loto Nukuʻalofa. ʻO Loveti Koula ʻo e Halatoa. He fefine ʻo loto hangana. Taʻahine ʻo e taina muʻa Paea. Māhina hopo ʻi he langi tafitonga. Ulungia ai ʻa Tonga kotoa. Palanite tapu ʻo Polinisia. E fetapaki ʻo hangē ha ʻuhila. Lei siliva ē ʻo Futukavuna. Siueli ʻo Haʻata Kalaua. He ko e ola ē ʻo Haʻa Moheofo. Ko e faiʻanga ia ʻo e taʻalo. Māhina hopo ʻi he langi tafitonga. Ulungia ai ʻa Tonga kotoa. Palanite tapu ʻo Polinisia. E fetapaki ʻo hangē ha ʻuhila. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo e ako pea mo e lotu. Tapu atu ki he Feituʻu na, ʻEiki Nōpele Maʻafu, kae ʻumaʻā Lady Sela. Fakafetaʻi he fakafaingamālie ʻe he ʻOtua ʻa e efiafi ni ke tau feʻiloaki pea mo laumālie lelei ke lava mai ki he kiʻi very close, intimate program ʻo e efiafi ni. Fiefia ke fakatapu foki ʻa Moʻunga ki he Loto, kae ʻumaʻā e Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, Samiu Fonua, pehē ki he tiuta lahi, kae ʻumaʻā e tokoni puleako, Lisiate Nuku, pea ʻoku tau kau fakataha foki heni pea mo e hoa ʻo e Palēmia, ʻa Lusitania Eke. ʻOku ʻi heni pea mo e ngaahi kaungāmeʻa ofi ʻo e kolisi, naʻa mau ʻi heni pē ʻi he ngaahi māhina kuo hili, ʻoku nau fiefia ke toe kau fakataha mo kitautolu. Fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ki he kiʻi polokalama ko eni, ke huufi ʻa e exhibition Tonga Fonua Monūʻia. Ko hono taumuʻa ke fakamanatu ʻa e taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻi hotau fonua. Fiefia foki ke fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei ʻa kinautolu pea mei he Australian Museum, Melissa Malu, pea mo e ngaahi kaungā ngāue ʻoku nau kau fakataha mai ʻi he live stream. Ko e efiafi ni, ʻoku fiefia ke talitali foki pea mo ha niʻihi ʻo e kau ʻaʻahi, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e Kolisi ko Tupou, tau kau fakataha he efiafi ni. Mo e kole fakamolemole atu pē ʻi he kiʻi tōmui siʻi ʻo ʻemau taimi, ka ko eni ʻoku tau ʻi heni, pea ʻoku fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa. Ko ʻetau polokalama, very intimate pē, ko ʻetau kiʻi feʻiloaki pē, ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, kole pē ki he taha ʻo e kau taki ʻo e kolisi ke lava mai ke fai ʻetau lotu, pea ka hili ia te u fakaafeʻi ʻa ʻEseta ʻAholelei, ko e tauhi pē ia ʻo e misiume ʻi he ngaahi taʻu kuo mahili, ke fai atu ha kiʻi talatalanoa pē ʻo e kiʻi ngāue ko eni fakahoko ʻi he efiafi ni, pea mo e ngaahi makamaile kuo fou mai ai ʻa e misiume Tukuʻaho Memorial Museum, ʻa ia ko e Scott Tupou. Ka hili pē ʻa e fakahoko ngāue ʻa ʻEseta, te tau fakaafeʻi leva e feituʻu na, tau lava pē ki loto, ke mo meʻa ki he ngaahi ngāue pea mo e koloa ʻa e fonua naʻe falala mai ke tauhi ʻi he ʻapi ni. Pea ka lava pē ia te tau toki hokohoko atu ʻi he ngaahi polokalama, ka ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e tiuta lahi ke fakahoko atu ʻa e lotu. Mālō. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke mau ʻotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fulipē. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e houa fakakoloa ko eni, ʻoku meʻa heni ʻa Lord Maʻafu, pehē kia Lady Maʻafu. Tangataʻeiki puleako eni kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue. ʻOku ʻi heni foki ʻa e hoa ʻo e ʻEiki Palēmia. ʻE pehē kia kinautolu ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he fatongia ʻaki ʻa hono tauhi ʻo e ngaahi koloa pea mo e ngaahi nāunau fakahisitōlia ʻo e fonua. Mau hanga ki he ʻAfiona, ko e tāpuaki eni kuo foaki ʻe he ʻAfiona ʻa e koloa ki he Kolisi ko Tupou ke fai ʻa hono tauhi. Ko e ngaahi mataʻikoloa mahuʻinga ʻa e fonua. Pea ʻoku mau fakafetaʻi foki ʻOtua koeʻuhi ko e lākoifie lelei ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ke tuku mai ʻa e ngaahi nāunau ko eni, tauhi ia ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻi he misiume fakamanatu ʻo Tukuʻaho. Pea ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona, Koeʻuhi ko e fōtunga foʻou ko eni ʻo e misiume pe ko e tukuʻanga koloa ko eni ʻoku hiki fakataimi mai ʻo fakamalumalu ʻi he fale fakamanatu ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā. Fakahingoa ʻa e poloseki ko eni ko e Tonga Fonua Monūʻia. ʻAmanaki ke mau fakamanatua e taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻo e fonua. Ka ko e lika naʻe tonu ʻe he ʻUluaki Fā. ʻOku mau lotu ki Hoʻo ʻAfio, ʻikai ke mau malava ke fakamāʻopoʻopo, ke fatu ke pau e ngāue kuo tuʻutai pea mei he kuohili na ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻEiki, koloa ko eni, ko e koloa ia ʻa houʻeiki. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku meʻa eni ʻa Lord Maʻafu, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi, pea ke fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni. Ke mau hanga ki he ngaahi koloa ko eni ʻoku nau lea mai ki he hisitōlia ʻo e ʻaho ʻaneafi, pea ʻoku ako ai ʻa e toʻu tangata pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOku mau hanga ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ni, mau lotu pē ki Hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai, hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lāngilangi, mo e kolōlia, mo e nāunau, ke hiki pē ia ki he ʻAfiona. ʻOku kei tuʻu ki muʻa ʻa e ʻAfiona. Hangē ko ia, ko e tuku fonua tonu naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā he kuohili ʻi Pouono. Pea ʻoku mau kei tauhi ki he ʻAfiona ʻo aʻu ki he ʻaho ni pea ʻe aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, tataki e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau fakatapui kotoa pē ia maʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai ā ko homau ʻOtua, ka mau kei nofo atu ko ho kakai. ʻOku mau kole kotoa pē e ngaahi mālohi ni, ko e ʻuhinga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ako mai ka mau ka lotu, pea mau lea fakataha ʻo pehē: Mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi na, pehē foki ʻi māmani. ʻOku ʻomai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. ʻOua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tiuta lahi ʻi he lotu lelei mo e fakaʻofoʻofa kuo tau fanongoa. Kae ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole kia ʻEseta ʻAholelei, ʻEseta, fakamolemole ke ne fakahoko atu muʻa ʻa e kiʻi ongoongo pea mei he Tukuʻaho Memorial Museum. ʻEseta. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai he mei muʻa ni. Fakatulou atu Lord Maʻafu, Lady Maʻafu, ka fakahoko atu ʻa e kiʻi fakamatala ngāue ʻa e Kōmiti Tauhi Koloa Motuʻa ʻo e Misiume Tukuʻaho ʻi he lea fakapapālangi. Tupou College are legal custodians of the Tukuʻaho Museum collection, a collection of over 200 artifacts, koloa, and more that are yet to be added to our catalogue. It has been identified as the only museum, the only historical museum of original artifacts in Tonga. The Tukuʻaho Museum has had a very busy past couple of years leading up to this exhibition. Our former principal had a passion for providing access to the general public, schools, as well as delegates to view the collections and The working committee is grateful for the access and permission that has been granted to follow these works out. In recent years, the Tukuʻaho Museum began partnering with the Australian Museum in the exchange of knowledge, expertise, and in koloa. This began with the cultural and knowledge collection of the Reverend Viliami Liku in the Lalava in Walsall Moana permanent exhibition, and in a visit from the official Tauhi project through the Australian Museum of experts in conservation and collection management, Melissa Malu and Heather Bleachmore. When they visited the collections earlier this year, it was identified and confirmed that the collections were at high risk due to the condition of the building. And so the koloa, the conservation process of the koloa began being moved into this lovely building and being processed by the committee. The museum was closed and we were able to begin treatment of the collections. Later this year, the Tukuʻaho Museum was granted funding by the Australian High Commission, AusAID, which has allowed the treatment of the objects to continue. The Tukuʻaho Museum, Tupou College, are truly grateful for this support in what we consider as conserving some of Tonga's national treasures. The Australian Museum, under the Tauhi Project, were able to support four of our committee members, Reverend Kelisimi Atiola, Filimone Taupaki, Taniela Mafileʻo, and Ana Atiola, to complete a fully funded internship with the Australian Museum, which has provided exposure, insight, and connection with some of the major museums, archives, galleries, and libraries in Sydney and Canberra. And today we see some of the effects and the value that has been added to the museum through our staff. We thank the Australian Museum for this. The Tukuʻaho Museum Committee, Tupou College, are honoured to host this exhibition, to open today, once again to open the collections to the access of Lord Maʻafu, our guests of honour today, but also to the general public once again. We mark the 150th anniversary of Tonga's constitution with the exhibition Tonga Fonua Moʻui, Tonga, a Blessed Land. Leveleva malanga ka tatau atu. Mālō ʻaupito ʻEseta. ʻOku ou fie fakaʻilongaʻi pē foki ko ʻEseta ko e ngāue lahi. Ko e pilot mai ʻa ʻEseta, ko ia naʻe taki mai e ngaahi fatongia ko ia, mo fakafeʻiloaki kimautolu ki he ngaahi matapā mo e ngaahi faingamālie kehekehe. Pea koeʻuhi kuo fili ʻa ʻEseta ke kei hokohoko atu pē ngāue mo kimautolu, mau fiefia lahi ʻi heʻene fakamoʻoni ki ai he efiafi ni. ʻOku ou fiefia foki ke u fakaafeʻi ʻemau talēkita mūsika, ʻoku ne afe mai ʻi heni. Ko e meʻa kotoa foki, meʻa pē ʻe he feituʻu na Lord Maʻafu kae ʻumaʻā Lady Sela ʻi he ʻapi ni, ʻoku, it's a community gathering, pea ko e ngāue kotoa pē neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e fānau. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻetau background music ia ʻoku tau ongo mai pē mei he fale ifi. Ka ʻoku ʻi heni e talēkita kae ʻumaʻā hono kau tokoni, pea naʻa nau teuteu e ngaahi fasi mālie ke tokoni mai kiate kitautolu ke fakahoko atu ʻaki e ngaahi talanoa ko ē ʻoku talitali mai pē mei loto fale. Ko ia kimuʻa pea u fakaafeʻi atu ʻa kimoua ke tau lava ki fale ke vakai ki he ngāue, ʻoku ou fakamuʻa ke u kole ki he talēkita kae ʻumaʻā ʻene kau tā meʻa ke tuku mai muʻa ha kiʻi fasi ʻe taha. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaafeʻi ki he kau fefine, ʻatā pē ke malaʻe ke fakahoko ha ngaahi fiefia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi kinautolu, ke tau fanongo pē muʻa ki he ngaahi fasi, pea meia kinautolu, pea ʻoku ou kole ki he talēkita ne fakahoko mai pē ʻa e hiva ko ē te nau fakahoko atu, pea mou meʻa mai ki ai. Mālō. Mālō atu he mataʻi foki. Ko e hila ko ē ʻamanaki ke mau fakahoko atu, ko e faʻu ia ʻa e tangataʻeiki ko eni kuo mamaʻo atu, ka ko e faifi fuoloa ia ko Sikotu Pou, ʻEikita Kamutone. Ko e hingoa ʻo e fasi ko e Konisitūtone. Ka mou meʻa mai ki ai. ʻE fakatapu mo e lupe ʻoku kapa he taua, mo e laione ʻoku tofa ʻi malaʻekula. ʻOfa ke ʻatā, ʻofa ke ngofua, ʻeku lave ki he toputapu e fonua. ʻOku maʻu hoku loto ni kae malave maʻu pē ʻa e folau ni pē ʻetau fonua ʻafē. Hopo e fetuʻu ʻo Tuʻamelie, kapa hono huelo ʻi he Kalisitiane. Siʻa fine Tonga pē ʻi Huahatu ē, ke kailava ki siʻo Tavete ange. Toka e monū e ʻOtu Felenite, pea kei malu mo ʻeta Konisitūtone. Siʻi te manatu ni ʻa pē ka fakatuʻa, hopo ate ʻa e moʻui ni ʻi he nofo pōpula. Mole ʻa e kelesi ʻo e nofo ʻi natula, ongosia mamahi ko e ʻinasi ʻo e tuʻa. ʻOku te ʻevani ka ʻoku te fiefia loto pē ʻi he tōʻanga naʻe fai ʻe Lopa ʻAione. Hakai langi tau he kelekele, tauʻatāina mo ʻeta Konisitūtone. Siʻa fine Tonga pē ʻi Huahatu ē, ke kailava ki siʻo Tavete ange. Toka e monū he ʻOtu Felenite, pea kei malu mo ʻeta Konisitūtone. Mālō, mālō Talēkita. ʻOku ou tui pē ʻoku kamata pē ke māfana e kau faiva. Ko e taha ia e ngaahi māfana ʻo e loto ʻo e tuʻa. Ko e kei malu ʻa e Konisitūtone pea mo e tauʻatāina ʻo e Tonga. Pea koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fakahoko ʻe he faifekau kae ʻumaʻā e kau tā meʻa, ʻoku ou kole ange kiate kinautolu, toe ʻomi pē muʻa ʻetau kiʻi fasi pē ʻi he faingamālie ko ia, fakamolemole pē muʻa e feituʻu na, Lord Maʻafu kae ʻumaʻā Lady Sela. ʻOku ou fakaafeʻi kimoua kae ʻumaʻā e puleako pea mo e kau tangataʻeiki, ke tau mou meʻa mai pē muʻa ke kamata ange ʻa hono vakai pea mo hono mamata ki he ngaahi talanoa ʻo hotau fonua ʻoku tauhi ʻi he ʻapi ni. Mālō Talēkita. Fiefia hoku loto hiki atu ē, ʻe hangē, ʻe hangē ha fanongo ki Sipe, tala ki he leo puna loto pē. Mata fo, mata ulu, ka ulu pē. Ke haka ko e fo. By a Palangi man. They found out later it was a sailor. I suppose that His Majesty was not really interested in the private life of the sailor, but more interested in what he could read and what he could teach him. At Pō-ono, Vavaʻu, in 1839, King George performed the revolutionary Tuku Fonua, dedicating Tonga, its people, and all future generations to God. The Sacred Covenant launched a legal revolution. The Vavaʻu Code in 1839 limited chiefly power. The 1850 Code expanded protections further. But King George's defining moment came in 1853, visiting Sydney. In Sydney, he encountered poverty, homeless people who had no place to go. His heart was full of pity. He determined that such an appalling situation should never be allowed to arise in Tonga. He determined that such an appalling situation should never be allowed to arise in In those days did not have the same beliefs. But of course, that didn't stop him. And plus, I think he was fortified with his Christian belief. The Emancipation Act of 1862 abolished slavery. It launched commoners as chattel. For the first time, ordinary Tongans became legal persons. On November 4th, 1875, King George I promulgated Tonga's constitution. 132 articles organized into three divisions: Declaration of Rights, Form of Government, and the Lands. Every time Will sees eight holidays of land controversial forests. The original document preserved Tonga as the Pacific's only nation never colonized. Today, 150 years later, Tonga's constitution. Every promise endures, land rights protected, sovereignty maintained, and unity preserved. It's like any other family. It has its ups and downs. It has its difficulties. So faith. But trees, grass, soil, and the stone has been offered to God, and He is blessing us every day. I hope that this is what this exhibition will encourage people to think. Tongans are caring people. Tongans are wānanga people. And we like to care for each other, regardless of the distance of time or the geographical distance. We still care for each other. Dr. Cummings, Jeff Evans is a historian from ʻA ia fakakū ʻi he kōmiti ngāue ko ia ʻo e Misiume Fakamanatu ʻo Tukuʻaho mei ʻapi ko Toloa. ʻA ia ko e launch eni ʻenau polokalama foʻou ko ia ka ko e konga pē foki ia ʻo e teu fakamanatu ko ia ʻo e tau teuteu tūʻuta ko ia ki he taʻu 150 ko ia ʻo e Konisitūtone ʻi Tonga ni. Ka ʻi loto, ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e fakalāngilangi mo e ngaahi polokalama ko ia ʻa ʻene ʻuhinga ko ia ʻi taʻu eni, kuo ne ʻaʻahi ki ai he taimi ni. Tonga fonua manuia. Tonga, a blessed land. These words echo through 150 years of sovereignty, celebrating a vision that transformed a Pacific kingdom forever. For nearly 1,000 years, celebrating a vision that transformed a Pacific kingdom forever. For nearly 1,000 years, three royal dynasties shaped the world. The Tuʻi Tonga ruled as sacred kings from 950 AD, their empire stretching from Samoa to Fiji. The Tuʻi Tonga received the sacred ika, first offered to honor the divine spirits. Yet by the 18th century, these ancient systems had collapsed into tyranny. Kings were dynamic leaders of soul. They faced death in minor battles. Chiefs ruled through fear, not suppression. Young Tāufaʻāhau emerged as the leader Tonga desperately needed. His 1826 victory at Vela ended centuries of civil war. By 1845, he had united all Tonga as King George Tupou I. But unification was only the beginning. George Tupou I won Australia was the first country, foreign country, that was, I think it was others was that he was a man before his time. He thought of unifying Tonga before any of his ancestors. He was definitely committed to his newfound Christian faith. He was so committed that he taught himself to read and write. But Reverend Thomas, who arrived in Tonga, I think, in 1826, in Hihifo, he was quite shocked when rumors came from Haʻapai that His Majesty the King Kehekehe kuo lava foki ʻa e polokalama ko ē, ʻoatu ka hono fakaʻatā ko ia ʻa e ngāue ko eni fakahoko ʻe he kōmiti ko ia ʻoku nau tauhi mo tokangaʻi ko ia ʻa e misiume ʻa e kolisi ʻoku ʻiloa pē foki ko e Misiume Fakamanatu ʻo Tukuʻaho, ʻa ia ʻoku tauhi ai e ngaahi koloa mahuʻinga ʻa e fonua tukufakaholo. Pea kuo lava foki ē, kuo meʻa mai foki ʻa e fakalangilangi foki ʻo Lord Maʻafu ʻi heʻene vakai atu ki he ola e ngāue, pea ko eni kuo ne ʻosi meʻa mai ʻi hono meʻaʻanga. Pea taimi ni ʻoku kei fakahoko atu pē he talēkita ko ia ʻo e miusika, ʻe Fekau ʻEloni Niu mo ʻene kau tā meʻa, ʻa e ngaahi fasi pē mo tau talitali ki he hoko atu. he tuʻi malaʻe kula. Tonga ʻoku totonu ke fakamahuʻinga siʻa loto, siʻa hoʻoe, ʻa hoʻoe tukuange. Fiefia mo mavava ki he Tuʻi Tonga. Hei, hei, hei. Mālō, fakamālō atu. Kātaki ko eni ke ʻuhinga e fakahoko atu e fasi ke fakapale ka mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Kimuʻa pea u ʻoange ʻa e faingamālie ki he puleako ke ne fai ha lea fakamālō mo fakaʻosi atu e kiʻi ouau e efiafi ni, ʻoku ou fie fakafofongaʻi pē ʻa e Tukuʻaho Memorial Museum, Lord Maʻafu, kae ʻumaʻā Lord Sela, Lady Sela. Truly it is an honor ke falala mai ʻa e kolisi kae ʻumaʻā e siasi ke mau ō mai ʻo tauhi e koloa e fonua ʻi he ʻapi ni. Pea ʻoku mau kaungā fiefia pē kimautolu pea mo e kainanga e fonua, fakataha pea mo e koloa, hono fakatauʻatāina mai kinautolu pea mei he kiʻi efu pea mo e nofo pōpula ʻi he kiʻi fale ko ē naʻe ʻuluaki ʻi ai. Mau sio mai ki he kolisi mo e kakai ʻi heni. Mau fakaʻamu pē ke poakiʻi leva he uike ʻe ua pe tolu ko eni ki he puleako, ke mau kiʻi sio kakai mo e mau kiʻi koloa ko eni, pea mau toki foki atu ki he potu ko ē ʻoku totonu ke mau ʻi ai. Fakataha mo ia, we want to extend our sincere gratitude ki he Australian Museum and the Australian Aid. Melissa Malu and the team, mau ʻofa lahi atu, mālō ʻa e tokoni pea mo e poupou ki he Kolisi ko Tupou. Mau koloaʻia pē ʻi he falala pea mo e koloa kuo tuku mai ʻe he fonua. Kae ʻumaʻā ʻa e falala kuo fai ʻe he siasi ke tauhi ʻa e koloa ni ʻi he ʻapi ko Toloa. Mau ʻofa mo e talamonū atu kiate kimoua pea mei he kōmiti ngāue pē, pea mo e faipuʻi ʻa e puleako. Faingamālie ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi e tangataʻeiki puleako ke ne fakahoko atu ha fakamālō pea mo fakaʻosi atu ʻa e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ʻEiki Nōpele Maʻafu, kae ʻumaʻā ho hoa, Lady Maʻafu. ʻOku ou kole ke u talangata pē he fakatapu, kae ʻatā ke fakakakato e kiʻi fatongia ko eni. Ko e ʻaho fakafiefia eni kiate kimautolu, hangē pē ko ia ʻoku lave ki ai ʻa e fakataukei ʻo e ʻaho ni, ko e teu ʻo ʻetau kātoanga, ʻo e kātoanga ʻo e fakahoko ʻo e konisitūtone, fakatauʻatāina ʻa e kakai, pea mo e fonua. Pea fai ai e kiʻi fokotuʻutuʻu ko eni, pea fakatahatahaʻi mai ai kitautolu. Pea ko e fungani ʻo e ʻaho, koeʻuhi ko hoʻomo meʻa mai. ʻOku mahino pē kiate kimautolu ʻi he ʻapi ni, kuo mou toutou ʻahia pē foki ʻa e kelekele Kolisi ko Tupou, ʻapi ko Toloa. Pea neongo ʻoku fakafōtunga fēfē ʻa ʻemau tauhi, pea mo ʻemau tokanga ki he fānau ʻo e hako tupu e fonua, ka ʻoku mou meaʻi pē. Ko e kiʻi ivi pē eni ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e kolisi, ʻo fai hake e lelei taha. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku kau pē ia ʻi he ngaahi fatongia ko ia. Ko e ngaahi fatongia tukufakaholo, ʻo ʻikai ko e tauhi pē ʻo e koloa ʻa e fonua, ko hono kakai, ka ko e tauhi ʻa e koloa ko eni. Ko e lahi e koloa ko ia, ko e koloa ia pea mei Falelahi. Pea ʻoku fai ai ʻa e fiefia. ʻOku fai e falala mai ʻa e Tama Tuʻi, ʻa mai Taʻahine Kuini, pea mo hona fale, pea mo e fale ʻo Haʻa Maʻafu. Pea kau ai pē, pea mo e houʻeiki e fonua, ki he tauhi koloa ʻoku fai ʻe he Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku mau ongoʻi pē ʻoku kamata lelei ʻa e kiʻi polokalama ko eni, ʻe Tonga Fonua Monūʻia, koeʻuhi ko hoʻomo meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e kiʻi polokalama. Pea hangē ko e fakataukei, pea ʻe fononga pehē atu ai pē ʻi he uike ni, pea mo e uike kahaʻu nai. ʻOku teu ke fai ʻa e fakataha ʻa e kōsilio ko ē ʻa e kolisi ʻi he Falaite ko eni. Pea ʻe meʻa mai ai ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻosi kole ange ki hono hoa. Pea hoko ange he Tangataʻeiki Palēmia, mahuʻinga ange ʻi he fakataha ko eni he polokalama ko ena naʻe ʻosi teu ke meʻa ki ai. ʻE meʻa mai pea mo e Sea e Kōsilio, Lord Tang, pea mo e Kōvana Haʻapai, ʻe nau ō mai pē ʻo mamata ki he kiʻi ngāue ko eni, kae fai ai pē haʻamau fokotuʻu, ʻe liliu ʻa e Fale Fakamanatu ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā, ko ʻetau misiume foʻou ia. Ka mau toe fakasiosio atu ha toe fale taha ke mau ʻōfisi ai. ʻO toki maʻu e fua ia he hono ʻomai ko eni e koloa, ʻo tau mamata ki ai, tā ko ē ko e fokotuʻutuʻu ʻoku pehē ni. Fai pē foki e fokotuʻutuʻu ko ē ʻi feituʻu ko ē naʻe ʻi ai. ʻI he fakakaukau foki eni ia ʻa e mātuʻa ko ē kuo hili, tokua, ko e misiume, ko e ʻomai pē ngaahi papa motuʻa, mo e ngaahi nāunau motuʻa, ʻo langa ʻaki pē fale koeʻuhi ke tauhi ʻaki ʻa e ngaahi koloa motuʻa. Toki fakahoko mai he kau taki ko eni ʻo e kiʻi polokalama, toki fakahoko mai he kau muli, tā ʻoku ʻikai ke pehē koā e meʻa ia, ʻoku kovi ʻa e tauhi ʻaki e fale ko ē motuʻa ʻa e koloa, ʻe toe maumau vave ia ai. Ka ko ia, tau vilivili pē ko eni ke ʻomai ko eni ʻo tō mai ko eni ki heni. Pea kuo lava mai foki pea mo e Palesiteni Leʻoleʻo ia ʻo meʻa ki he meʻa. Kuo hangē ko ē ʻoku toe kiʻi faikehe ʻemau fakakaukau, naʻa ko e fōtunga totonu eni ia ki he misiume. Ko ia, ʻoku pehē pē ʻa e fiefia. Ko e fakamālō ia, ʻe kamata e kiʻi polokalama ko eni, ʻoku ou tui ko e kamata pē ia ʻoku tonu, ke meʻa mai ʻe Maʻafu, pea mo Hoa, ke fai hono fakaola, kamata e kiʻi polokalama ko eni. Pea mau ongoʻi leva, ʻe tonu ʻemau fononga ʻi he uike ni. Fakamālō lahi foki kia ʻEseta, ʻe fakafofonga atu ʻo ʻEseta naʻa ne kamata mai hono fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama, ke naʻe lave ki ai MC, pehē foki hono toe hoko atu pē ko eni e kiʻi kau ngāue ko eni, ʻAna, ʻe kia Kelisimi. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā e ʻuhinga kau ʻa Kelisimi, ʻAna. Ka ʻoku lahi hoʻo tapaekina hono hingoa he ngāue ʻa e misiume, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku natula ki he misiume. Kae kehe, ke u fakamālō lahi atu kia kimoutolu mo homou timi. ʻE foki he lava mai ʻa e hoa ʻEiki Palēmia, ʻe tau kau fakataha mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai. ʻIkai ke kakato e fakamālō ia, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau mahuʻingaʻia he tauhi e koloa ko eni, ʻa ia ko e High Com Australia, mo hono ʻōfisi, mo e tokoni ʻa e Australian Museum, mo hono kakai naʻe fakalave ki ai ʻa ʻAna. Pea mo e ngaahi fāmili, kau ai e fāmili ko eni ʻo Roger Page, ʻo Cummins, ko kinautolu ia ʻa e kakai ʻoku nau kei mahuʻingaʻia he tauhi ʻa e ngaahi koloa ko eni. Pea ʻoku ou tui hoko pē ʻa e kiʻi kātoanga ko eni ʻetau fakamanatu ʻetau 150 e Konisitūtone, ʻe langaʻia ʻe kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻa e ngaahi koloa pehē ni ʻoku tau tauhi. Pea ko ia ʻoku ou fiefia pē ʻi he kiʻi faingamālie ko eni, fakafofonga atu e Kolisi ko Tupou, ʻe kimoutolu kotoa pē, all these families, the Roger Page family, the Cummins, the Australian Embassy and their staff, the Australian Museum. We thank you. We are extremely thankful and grateful for all the support that you have provided. Without your help, I don't think that we would admire the settings that they have done today. So, thank you so much. Ko e ʻaho ni kuo tau fakaʻatā ia, pea ko e lotu lelei naʻe kamata ʻaki, Kuo tau ʻosi fakaafe ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne hoko atu ʻe ia. Fakalaolao ʻa natula, ʻomai ha ʻaho lelei, mokomoko hono ʻea, koeʻuhi ke tau fakakakato ʻa e kiʻi polokalama ko eni, pea fononga ai. Ko ʻetau ʻamanaki pē ʻe ʻi ai ha ʻaonga ʻo e koloa ko eni ki he hako tupu e fonua, ke nau mamata ki ai, pea mo kinautolu te nau ʻahia ʻa e kelekele Kolisi ko Tupou. Fakaʻosi, ʻoku ou fakamālō kia kinautolu kotoa pē naʻa nau ʻomi ʻa e ngaahi koloa ke tauhi e kolisi, ʻoku ʻikai ko e kātoa eni e koloa, ko e konga pē eni. ʻOku ʻi ai e koloa ʻoku kei tuku maau pē. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi koloa kuo ʻosi tukupā e ngaahi fāmili ke ʻomi. Ko e toe pē eni ia ha nāunau lelei ke fokotuʻu ki ai. Hangē ko ʻeku fakahua ʻanenai, ko e toe ha fale. Pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe hokohoko atu pē e fengāueʻaki ko eni. ʻOku sai ʻaupito ʻa ʻAna ia, poto ʻaupito ia he kole. ʻE kole pē ʻa ʻAna, pea ʻe faifai ange pē, pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻAna pe ko Kelisimi, ka ʻe kole pē ʻa ʻAna, pea maʻu mai ha toe tokoni, ke lava maʻu haʻatau fale fōtunga pehē ni, ke tau fiefia ai ke hokohoko atu ki he kahaʻu. Fakamālō atu Talēkita. ʻIlo pē ʻoku mou ō mai totongi he ʻaho ni, ka tau fakamālō pē ʻi hoʻomou kau mai ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ni. Te tau fakaʻosi. ʻEiki lelei, ko e ngāue kuo fakaola ʻe Lord Maʻafu, kae ʻumaʻā Lady Maʻafu. Pea ko ʻemau fakafetaʻi pē ia. Ko kinautolu tonu pē ia ʻi Falelahi, ke nau ʻahia ʻa e koloa pē ia, ko e koloa tukufakaholo mai, ʻo mau kau fakataha ai pē hono fakamālōʻia. Fakamālōʻia ʻo e tauʻatāina ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. Pea ʻoku mau hiva fakafetaʻi, Tonga, fonua monūʻia, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia ko e fakamāʻopoʻopo ia ki he fatongia ko eni, ko e ngaahi tokoni kotoa pē. Ka ʻikai ʻa e ʻAfiona, kulanoa ʻemau ngāue. Ka ke hifo mai ʻa e ngaahi tāpuaki, fakamonūʻia kimautolu hono kotoa. Kelesi hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo kitautolu ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, taʻi mai ki foʻi meʻa ke fakaʻosiʻosi ʻaki ke maʻu ai pē mo kiʻi meʻa ko ena ʻe maʻu. Pea, ʻeni lava kakato ia ʻetau polokalama makehe ko ia ʻi he houa ni mei he ʻapi ko Toloa. Ka ko hono fakaava e kiʻi ngāue foʻou ko eni fokotuʻutuʻu pea mo faʻu ʻe he kōmiti misiume ko ia ʻa e kolisi. ʻA ia naʻe fakahingoa pē ia ko e Tonga Fonua Monūʻia Exhibition. ʻA ia naʻe fakaava pē ia ʻe heʻetau fakalangilangi ko e ʻaho ni, ko Lord Maʻafu. ʻA ia ko e, ʻa ia ko e meʻa ia e misiume fokotuʻu he ʻōfisi ko ia ʻi Toloa ʻi ʻolunga. Tauhi e ngaahi koloa ko ia ʻa e fonua ai. Pea ʻatā pē ia ki ha taha ʻoku ʻi ai haʻane koloa ʻoku ne loto ke tuku mai ke tauhi ʻatā pē ʻa e ʻapi ni. Pea ʻeni pē ʻe tatau atu pē kau fai fatongia mei he misiume fakamanatu ko ia Tukuʻaho mei Toloa, kau fai fatongia he faitā naʻe ʻafilia, pea pehē foki heʻetau peesi, naʻe ʻi ai ʻa Poulea. Pea pehē foki he motuʻa ko eni ʻoku fakahā atu, ko au Lisiate Kanatohi. He taimi ni lolotonga fakahoko atu ʻa e faitā, pea ʻeni pē te mau tatau atu mei he ʻapi ko Toloa, mou meʻa ā. Tonga fonua monūʻia. Tonga, a blessed land. These words echo through 150 years of sovereignty, celebrating a vision that transformed a Pacific kingdom forever. For nearly 1,000 years, Three royal dynasties shaped Tonga. The Tuʻi Tonga ruled as sacred kings from 950 AD, their empire stretching from Samoa to Fiji. The Tuʻi Tonga received the sacred ʻinasi, first fruits offered to honor their divine status. Yet by the 18th century, these ancient systems had collapsed into tyranny. Commoners were kainanga e fonua, eaters of soil. They faced death for minor offenses. Chiefs ruled through fear, not reciprocity. Young Tāufaʻāhau emerged as the leader Tonga desperately needed. His 1826 victory at Felata ended centuries of civil war. By 1845, he had united all Tonga as King George Tupou I. But unification was only the beginning. George Tupou I, one of the missionaries wrote that Australia was the first country, foreign country, that he visited. I think he was both impressed and as well as wary as well as to development at a fast pace. What I think was very important for Tupou I was that he was a man before his time. He thought of unifying Tonga before any of his ancestors. He was definitely committed to his newfound Christian faith. He was so committed that he taught himself to read and write. A Reverend Thomas, who arrived in Tonga, I think, in 1826 in Hihifo, he was quite shocked when rumors came from Haʻapai that His Majesty the King was being helped to learn to read and write English by writing on the sand by a Pālangi man. They found out later it was a sailor. I suppose that His Majesty was not really interested in the private life of the sailor, but more interested in what he could read, what he could teach him. At Pō-ono, Vavaʻu, in 1839, King George performed the revolutionary Tuku Fonua, dedicating Tonga, its people, and all future generations to God. This sacred covenant launched a legal revolution. The Vavaʻu Code in 1839 limited chiefly power. The 1850 Code expanded protections further. But King George's defining moment came in 1853, visiting Sydney. In Sydney, he encountered poverty, homeless people who had no place to go. His heart was full of pity. He determined that such an appalling situation should never be allowed to arise in Tonga. Reverend Doctor Sione Lātūkefu. His trip to Australia, I'm pretty sure, strengthened his resolve as to how Tonga could survive in the future. And he was very adamant. As some of our nobles in those days did not have the same belief as him. But of course, that didn't stop him. And plus, I think he was fortified with his Christian belief. The Emancipation Edict of 1862 abolished slavery. Chiefs could no longer treat commoners as chattels. For the first time, ordinary Tongans became legal persons. On November the 4th, 1875, King George Tupou I promulgated Tonga's constitution. 132 articles organized into three divisions: Declaration of Rights, Form of Government, and the Lands. Every Tongan male would receive 8 1/4 acres of farmland and a town allotment. Land could never be sold to foreigners. The visionary document preserved Tonga as the Pacific's only nation never colonized. Today, 150 years later, Tonga's constitution remains the Pacific's oldest functioning constitution. Every promise endures, land rights protected, sovereignty maintained, identity preserved. I think the royal family is like any other family. It has its ups and downs. It has its difficulties. But I think the difference is because Tonga has absolute faith in Christ. And also, we have absolute faith that nothing will happen to us. Nothing bad will happen to us because our king, our father of modern Tonga, George the First, he offered us to God. Will know that it doesn't matter where you are, you're Tongan. And also, you're part of that plan. You're part of that gesture of Tupou the First, offering your life, your home, your family, the whole country. And not only the people, but trees, grass, soil, every stone has been offered up to God. And He is blessing us every day. I hope that this is what this exhibition will encourage people to think. Tongans are caring people. Tongans are māfana people. And we like to care for each other, regardless of the distance of time or the geographical distance. We still care for each other. Tonga Fonua Monūʻia. Tonga, the blessed land where compassion shaped the constitution, faith preserved the kingdom, and a people remain united across generations.